Sering bekerja di depan laptop atau menunduk saat bermain HP dan terasa kaku di otot leher belakang. Nah, apakah itu kaku otot leher atau berhubungan dengan kolesterol? Nah, simak video ini sampai habis karena saya akan bahas seputar kaku otot leher belakang dan cara mengatasinya. So, stay tuned. Hai semuanya, kembali lagi bersama saya, Trisna Dewi Visio. Nah, kali ini saya akan bahas seputar kaku otot leher belakang yang paling sering dialami oleh banyak orang. Jadi, sebenarnya apa sih yang terjadi saat kita mengalami kaku otot leher belakang? Bisa kita lihat di gambar berikut ini. Jadi, pada bagian belakang leher kita itu terdiri dari otot yang berbentuk segitiga, seperti gambar berikut. Nah, di ujung atas otot leher tersebut, di sanalah yang paling sering sekali mengalami ketegangan atau kekakuan karena postur yang salah. Maka tidak jarang juga saat kita mengalami sakit leher di bagian atas tersebut, kita juga akan mengalami pegal-pegal pada area pundak, bahkan punggung atas dan juga sampai belikat karena bentuk otot kita yang segitiga seperti gambar itu. Lalu sebenarnya apa sih yang menjadi pemicu terjadinya ketegangan atau kekakuan di otot leher tersebut? Di antaranya yang pertama, salah posisi tidur. Nah, seringkali kita saat bangun tidur tiba-tiba kaku pada otot leher belakang. Bisa jadi itu disebabkan karena posisi bantal kita yang salah. Posisi bantal yang terlalu tinggi atau terlalu rendah itu akan menyebabkan otot berkontraksi saat tidur, jadi otot tidak rileks. Maka, sebaiknya gunakanlah bantal dengan posisi sejajar, seperti gambar berikut, agar otot dalam posisi rileks. Penyebab yang kedua itu adalah stres dan kurang istirahat. Nah, kenapa sih stres sangat berpengaruh pada kekakuan otot? Jadi, saat kita mengalami stres, itu akan memicu hormon kortisol. Sehingga hormon itulah yang menyebabkan kekakuan dan ketegangan di otot kita. Jadi, usahakanlah untuk tidur yang cukup agar otot bisa beristirahat dengan baik. Nah, penyebab yang ketiga bisa terjadi karena cedera atau beban yang berat pada leher kita. Bisa jadi tiba-tiba kalian menoleh dengan tidak sengaja, atau bahkan terbentur, atau juga bahkan membawa beban yang berat di leher. Itu juga memicu terjadinya ketegangan pada otot leher kita. Nah, penyebab yang keempat dan paling sering ditanya itu adalah kolesterol. Jadi, sebenarnya apakah kolesterol itu berpengaruh pada kekakuan otot leher? Nah, kolesterol memang berpotensi menyebabkan terjadinya kekakuan di otot leher belakang. Hal itu disebabkan karena terdapat penumpukan lemak pada peredaran darah di leher kita, sehingga peredaran darah tidak lancar dan menyebabkan kekakuan dan ketegangan. Jadi untuk kalian yang punya riwayat kolesterol dan tiba-tiba kaku pada otot leher belakang, bisa kalian cek kadar kolesterol yang kalian miliki. Nah, penyebab yang kelima adalah tekanan darah yang tinggi. Hal tersebut diakibatkan karena peredaran darah tidak bekerja secara optimal sehingga menyebabkan kekakuan di otot leher belakang. Dan yang terakhir adalah postur yang salah. Nah, ini menjadi penyebab yang paling umum terjadi di masyarakat karena posisi menunduk secara terus-menerus menyebabkan terjadinya ketegangan pada otot di leher kita. Contohnya bisa kita lihat di gambar berikut ini. Jadi, saat kita menunduk dengan posisi seperti ini, itu sama dengan kita membawa beban sekitar 27 kg di leher kita. Kebayangkan betapa beratnya leher kita membawa beban dan pastinya akan memicu terjadinya kekakuan dan ketegangan. Nah, jadi saya sudah paham kan apa saja penyebab-penyebab terjadinya kekakuan otot leher belakang? Lalu bagaimana cara kita untuk mengatasi hal tersebut? Pastinya dengan melakukan stretching atau peregangan saat kita mengalami kekakuan tersebut. Nah, peregangan ini juga bisa kalian lakukan untuk pencegahan saat kalian duduk lama di depan laptop saat bekerja. So, ini dia latihan yang bisa kalian lakukan. Gerakan yang pertama adalah rotasi shoulder. Jadi, angkat bahu seperti ini dan diputar ke belakang. Diulangi sebanyak 10 kali. Lakukan gerakan ini secara perlahan. Saat ditarik ke belakang, usahakanlah otot-otot di belikat berkontraksi. Tujuan dari latihan ini untuk melemaskan otot-otot di leher dan pundak kita. Yang kedua adalah stretching upper trap. Jadi, letakkanlah tangan di bawah memegang kursi, lalu gelengkan leher ke kanan seperti ini. Posisi badan tegak dan tangan kanan taruh di leher, tarik ke samping kanan. Stretching ini bertujuan untuk meregangkan otot-otot yang ada di leher dan pundak kita. Tahan selama 8 detik. Dan diulang juga pada sisi sebelahnya. Gerakan diulangi sebanyak tiga kali pada masing-masing sisi. Latihan yang ketiga adalah stretching leher. Jadi, letakkan tangan di bawah seperti tadi, dan tegakkan badan, geleng kepala ke kanan, dan menundukkan sedikit ke bawah. Tarik leher ke bawah seperti ini, dan ditahan selama 8 detik. Tujuannya adalah untuk meregangkan otot-otot pada leher belakang. Lakukan juga pada sisi sebaliknya, gelengkan kepala dan nundukkan sedikit, lalu tarik ke bawah seperti ini. Lakukan tiga kali pada masing-masing sisi. Selanjutnya adalah open thoracic exercise. Jadi letakkanlah tangan di belakang leher seperti ini. Dibuka lebar. Tahan selama 5 detik. Usahakanlah otot-otot di belikat berkontraksi. Lalu tundukkan badan seperti ini Ditahan juga selama 5 detik. Nah, gerakan tadi diulang sebanyak tiga kali pada masing-masing gerakan. Dibuka selebar ini. Dan ditundukkan seperti ini. Nah, itu dia tadi latihan yang bisa kalian lakukan untuk mencegah dan mengatasi kekakuan otot leher belakang. Nah, jika ada saran, pertanyaan, atau keluhan yang ingin kalian bahas, bisa kalian tulis di kolom komentar ya. Jangan lupa like dan share video ini ke orang-orang yang membutuhkan, dan klik subscribe agar tidak tertinggal informasi tentang fisioterapi. Sampai jumpa, terima kasih.